Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah pasahaton selamat hari Minggu madihamu amanginang remaja nang naposo bulung nama dohoti parmingguo di gereja nang di bagasta ganup marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amanginang parhalado nami. Hurian itu hata nahina holongan marsadani roha mahita muse sadarion lau mamuji tuhata di minggu kantate atong sian nasaroha dohot hapor seaon tapasanga matuhani tapuji ma ibana marhite edde pujian songot topik ni minggutta sadarion maredde mahamu di Jahoba ale sadok tanoon tapuji matuhata marhite buku edde nomor 14 ayat sada tolu dohot ayat onom puji hamu Jahoba tutu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma di Jahoba edenai baru, ay nunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuauna, nunga di papatar ibana hati koranna di adopan ni akka si pelebegu, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata suruh matodi porbadia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheon anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asalam gada hapor siaon nami marhite-hite pakirimon namangolu asa toktong huingot hami na hehe dohami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehe sian namatei. Amin. Tapuji matuhata marhite buku edde nomor 10 ayat sada datama edde honoku.
Tangihon hamuma patik ni debata tersurat di Pesalmen bidu 10 ayat 6. Alai anggoahu marhaposan tu'a sini roham doau, ikon marolopolop rohakku mida pangurupim, maredde maahu tu Jahoba, aideng gando uhumna tuau. Atong rap mangidogugo mahita tu ado pandebata, laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon naho bartu patik nai. Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 420 ayat 1 dohot ayat 2 marsoba au dijolok. Tatopoti madusata tuado panidebata martangi yang mahita. Ale amanami jala debatanami nadibanua gijang, pargogo na sohatu dosan, pardengan bahasa doho, jala rodi saleleng nileleng na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami. Ai jot dohami mardosa maradopon ho, jala jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jahoba, saya unang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Ro mahamutu au asa mangolu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon awit bunga dap-dap. Botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gawe songon hapas do muse. Hasangapon mari debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite kor letare.
Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 310 ayat sada dohot ayat 2 nunga sae dosam. Bajumi nadia hon homu darnai ias ho malum ho di banmu darni tu hatai ai nau sa bajum songon hapasi ai ias ho di banmu dari hot ho jong jong tu parsilangi nang ni uras ni mudar nai sauduran hodo tu hatai ai ias ho di ban mudari ias ho malum ho di ban mudar ni tu hatai ai nang sa bajum songon hapasi ai ias ho di ban mudari. Hata di debata turpuk epistel di minggu te sadarion dienet sian Kolose bidutulu mamuka sian ayat 15 Rodi ayat 17 tajahama marsikat soring. Jaladameni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna, aetusi dohamu di jauh di bagasan sadadaging, gawe parroha mauleate mahamu. Gugun mahatani Kristus maringanan di tonga-tongamuna, mardongan sandok hapistaran mahamu, hapisaran jala masih pangotan, marhite-hite aka ende pesamen, ende puji-pujian dohot ende pertondion, ende hamuma di debata di bagasan rohamuna, marroha hamulateon. Jalana siulaon, manang di hata, manang di pambahenan, saluhut nai marhite-hite goarni Tuhan Yesus, huhut madok mauliate tu debata ama marhite-hite ibana ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Tapuji matuhata marhite kor ina parari Kamis laos diuduti kor Deborah.
Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 650 ayat sada dohot ayat tolu di pasada holong nai. Tahatidakkon mahapor siaot dai songon nahina tidakkon nidongata sahapor siaot disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natu palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asyat todi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maon na bernit di panghuman ni selatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua rudung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea tondi porbadia jaladong sadahuria nabadia ya topanela Kristen akka nabadia dohot dia sandusa dohot dia hatai namando mulak mangulu sugut daging halak naumate dohot dihanguluan na sorasuda amin. Tapuji tuhata marhite kor amasion. Tatangio matik ting diuriata di bagasan Minggu Sadarion. Huriani tuhata tabegema titing namasa dihita samingguan na parjolo guarni mingguta sadarion ima diguari minggu kantate dohot topik marede mahamu di Jahoba ale sadok tanoon na paduahon pertukaran mimbar parjamita sa distrik 20 Sada Banten. Di hari sadarion Minggu tanggal 7 Mei 2023 di Patupado pertukaran mimbar parjamita sa distrik 20 Sada Banten. Nama jamita di Parminggon Manogot Ima Padita Rajiun Nababan MSI Padita HKBP Resort Serpong. Nama jamita di Parminggon Arian Ima Padita Parulian Sibarani MTH Padita HKBP Resort Perumnas Tangerang. Nama jamita di Parminggon Botari Ima Padita Herta Evalina Manik STH Padita HKBP Sisau. Padita Haris Tadahuria Storus STH MM Marjamita di Parmingguan Arian pukul 10 WIB
di HKBP Rogate. Inang Bibel Pro Epa Susiliati Nenggulan Marjamita di Parmingguan Manugot Pukulonom di HKBP Perumnas. Jala papungu pelian khusus dohita tuha Porluon Distrik 21 Banten marhite amplop naung di paradeni Huriata. Napatuluhon Basar Seksi Perempuan di hari sadarion Minggu tanggal 7 Mei 2020 saat tu hari Minggu tanggal 20 Mei 2020 dung sipul permingguan manugut dohot permingguan arian Seksi Perempuan HKBP Bonang Indah patupahon bajar makanan laho manupahi tuha porluan panitia pembangunan dohot pengadaan aset gereja HKBP Bonang Indah tatupahi mauloni bayan sangap di Guarna. Napaupaton sermon guru sekolah minggu dohot pertukaran mimbar guru sekolah minggu Saresot Bonang Indah. Dari sadarion Minggu tanggal 7 Mei 2020 masuk pukul sada harian maringanan di HKBP Binong Permai di Patupado sermon guru sekolah minggu Saresot Bonang Indah. Jala di hari Minggu tanggal 14 Mei 2020 Nanaingro di Patupama pertukaran mimbar guru sekolah minggu Saresot Bonang Indah. Sinosohon tusude guru sekolah minggu asa Roma Madohoti Ulaoni. Napalimahon Partanyangan Week di hari Rabu tanggal 10 Mei 2020 masuk pukul 8 Bodarina di Patupahuriata do Partanyangan Week di dua inganan ima na parjolo di Week Judea di bagas ni keluarga RVF Simajutak inangi boru boru Siregar nama ringanan di Perumdasana Indah Blok SJ nomor 10 Blok SJ 10 nomor 30 Bonang. Napaduahon Wik Bethlehem di bagas ni keluarga JS Hutapea inang EDF Boru Tambunan. Nama ringanan di Perum Legok Indah Blok B14 nomor 5 Legok Tangerang. Di Pangido tusude ruas ni Huriata tarlumo bima na adong diwik nabe asa ria madohoti partanyangani. Napaonopon tok ripe tu pembangunan dohot tu pengadaan aset gereja. Sinosohon tusude ruas ni Huriata asa boy tapasahat toto ripe tu pembangunan dohot tu pengadaan aset gereja. Boy may ditransfer tu Bank Mandiri dohot nomor rekening sada 800 sada aunom sada 554 atas nama Sape Sitorus. Napapituhon renovasi gedung sekolah minggu. Marpardomuan tu renovasi gedung sekolah minggu ni Huriata ima na dilabung di sekretariat. Khobar tu haputusan sermon perhalado di hari Selasa tanggal 2 Mei 2020 laho pada sipon renovasi gedung sekolah minggu marhiteon ni sosohon ma tusude ruas ni Huriata nata rojar roha mengurupi Huriata laho pada sipon haporluan renovasi gedung sekolah minggu. Boy ma tapasa tu Huriata marhite sitawik manang langsung tapasa tu parar tahun manang tu panitia pembangunan. Daftar haporluan material boy ma tajaha anon dung sidung tiktingon jala asa lam takas
bodoh non diser di ganup wik ta ganup. Napawaluhon pelea dohot iuran bulanan, pelean permingguan, pelean sekolah minggu, hamolateon, pelean bulanan keluarga dohot iuran bulanan, boy mata pasahat marhite situawik nabe manang sekretariat ni gereja, manang ditransfer tu rekening ni huria. Napasiahon parhepengon dohot torop ni ruas naro di permingguan nang salpu, boy may tajaha marhite WA di ganup wik. Na pasapuluhon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton, selamat panjang umur goklas ni rohamat sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sia tanggal sada sahat rodi tanggal 7 Mei 2023 hatani hutu hatta si pepota imana tersurat di pasalmen bidu 147 ayat 7 maredde tari parmahamu upuji Jahoba marhite-hite hamolateon palu hamuma uning-uningan mamuji debata guar ni akan marulang tahun hatu tubuh dohot nahok ripe boy mai tajaha di file naung di pasaha ni huriata marhite WA di ganup wik. Hobar tu titing nomor 7 naking hujaha homa haturangana las huleonano sawatik panorangion taringot tu foi nomor 7. Renovasi gedung sekolah minggu. Sehubungan dengan berjalannya renovasi sekolah minggu di sebelah sekretariat dan sesuai keputusan sermon Parhalado pada hari Selasa tanggal 2 Mei 2003 untuk menyelesaikan renovasi gedung sekolah minggu, mengingat banyaknya kebutuhan bangunan dalam proses penyelesaian renovasi tersebut, maka diperlukan dana dan material. Gereja sangat membutuhkan partisipasi jemaat dalam penyediaan material tersebut. Oleh karena itu, bagi warga jemaat yang tergerak hatinya untuk mendukung penyediaan material, bisa memberikan partisipasi, baik berupa barang maupun dana, kepada gereja melalui sentawik atau langsung kepada parartaun. Adapun daftar kebutuhan material yang dibutuhkan saat ini adalah sebagai berikut. 1. Semen dengan ukuran 50 kilo dibutuhkan 50 sak dengan harga 65.000. Pasir 14 meter kubik dengan harga per kubik 350.000. Sirtu atau split 6 meter kubik dengan harga satuan 350.000. Batu bata 42 meter kubik, 42 meter per meter 90.000. Besi diameter 8 mili 20 batang dengan harga satuan 90.000. Besi diameter 10 mili 30 batang dengan harga satuan 125.000. Plafon 82 meter dengan harga satuan 140.000. Keramik 44 cm dibutuhkan 30 meter dengan harga satuan 100.000. Lalu keramik lagi 30 kali 30 cm 25 meter dengan harga satuan 90.000.
Diperlukan juga AC split yang 1,5 PK 2 unit dengan harga satuan per unit 5.550.000. AC 1 PK 3 unit dengan harga 4.550.000 per unit. Cat 5 pile dengan harga 850.000. Kursi plastik 150 face dengan harga per persatuan per pieces 75.000. Tambahan daya listrik 7.700 watt satu lot dengan nilai 8.216.500. Kabel listrik 3 kali 2,5 mili 3 roll 650.000. Kanopi teras 10 meter dengan harga satuan per meter bujur sangkar 300.000. Biaya tukang satu lot diperkirakan kurang lebih 21 juta. Total 11.600.500 rupiah. Oma material nanaing sipatu pauta laho pada sipon renovasi gedung sekolah minggu naung sonari lagi berlangsung. Damang dainang perlu pawotohon nami totu aung do dihita suku-sukun mengenai tu aka kebutuhan ni huriata nuaingon. Sesuai dohok rapot parhaladu ni huriata diputuson molo genung sekolah minggu na baru tabuaton na di sebulan sekretariaton. Memang rencana ni huria akan dilaksanakan kelanjutan pembangunan, merobohkan, membangun dohut las isiman non rencana boy tolu do boy gedung sekolah minggu. Ima haporlan budiata di rencanata tujualonon. Alai sonari songna tong tabereng nunga mulai be diulahon pembobokan. Buasa tapak ke majo olak ni nabui pakota asa sekalian sosialisasi manot tu hobar balok laos marhitima tai-tai hitan non asa unang patad dahu ay bako may mulo langsung ta bangun berlantai 2 do tolu gabe pamerengon naka hobar balok ta dohut aka tetangga apalagi nuaingon takas taboto totui komanak do hita disi di bani sesuai keputusan paralado gabe gedungi taguna homa nabui ta pakai sekolah minggu ipen non molutupi akong kebutuhan song martolu babui may dipakai heduan jadi damang dainang nunga hujaho kami naking kebutuhan material na dibutuhan untuk merenovasi asa boy agak dengan pakyota. Jadi totu ngataida price naung di share di grup dohot naung ditampilhon di slide jalangan hujahon naking totu suku-sukun bah tak pola teh sedia teh bah boy mak bae natarocar mak sutuk songani alai ba mulu aha natar patupa hidope ba molate di jalohami do huria marhite semen do material naung pucahon naking alai mulu tupe songon kursi naking semen do bosi dan sebagaimana do nalai-lai do AC
molo berat, bolo songon na berat mangaleo sada mana 10 sak, bodi leo sada sak. Alai di komperma uang tu marhite rupiah. Tak pola saya simin ni loja hamu. Sok songi simin sok soni bosi. 2 batang ko si leonokku. Bang ata boto naking harga kan 10.000 do. Baya, mulu si 2 batang kira-kira 120.000 mah. Nak songoni kursi pe dan mungkin langsung alai mulu tungadong tongate channel manang kadongata katuturta netorboy sikop 150 kursi babodi mana kita pe mulu tapakilalau do pasu-pasu na ilion itu debata tu hita ba senau kursi 150 alai ABH dan torboy be 150 bodo 5 kursi bodo 2 kursi boy 1 kursi cataton ni bendahara don ni mulu kursion 150 pesos dengan harga 75.000 sok songoni do AC sada setengah PK 2 unit AC sada PK 3 unit bodoh kita mengalus sada unit manang boy langsung 3 unit manang margugu kita bah akan nama rale-ale bodoh tong jadi harga ni sada unit katakanlah di son 5.550.000 bau lu duhala ho manupahyon baboy ma 2.500.000 duhot seterusnya damang nainang na naik kupasah tami hita bodo bergerak bebas lau manupahi huriata jala porsiado hami na sudedo hita manupahi huriataon laho gabe hasangan pon itu hatta laos dia kemudian nyari adok si tinggal honota tuaka yanakota haduan asa marhitei dengan aka pamujata di huriata haga BP bongonang indah songoni ma hatorangan naboi hupasat tami marhite titingon tuhatama nama masu hita saluna amin ngolate tapasaha ma peliata marhite pilihan sada A dohot sada B laos taedehon ma buku ede nomor 362 edehon ede naib baru.
masih tongana di bangsona piniliti imadira ajol Isini Portibio Uhud di tanda Anuaon Nire batatana toto Bersorak-sorak Mahamuna mengingat tentang Nohon Pangiar masoaramuna memuji debata toto merolo polo maluhutna mardongan arbab omumpe lau pasangapun debatata Nalanggonglongi sasude Damen debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate na pikiramuna di begasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Dihamu amanami enanami ala oddo pehami ya Tuhata Bui Marhubas di Huriata HKP Bonang Indaon jala badinggado patadahor nami diri nami ya hami mapadita parulia sibarani Marhubas sonari di HKP Perumnas Tangerang Jalan 2 Bulan Mahami Bidahan sian HKP Ciputat. Jadi
rak dohami dok parhalado tosian AKP Perumnas ima amang situata si mare-mare o digincang donasi dak jarang buta ida. Jadi inang sorry pada dihami burus topul dua ma dak danak bawa buha baju padita mai sonari di HKP persiapan resort Maranatha Pertemuan Nauli distrik Medan Aceh. Jadi nomor 2 SMK Onom Tangsel kelas 2. Jadi asatakas perkenalatah romahamu tu Tangerang Perumnas Bagas Nami ima di Ciujung. Nah, terbuka do pintu. Ate amangin ate. Sehat deh tak sudi teh. Sona aduh berak sona modok berak. Jadi horas semadi ita teh akamangin teh. Jadi hatan itu hata mana nenek sian sada kronika bidu saplonom mamuka sanaya doktudu sahatu ayat 20 sonoma di dok disi gede horma Jehovah ali sadok tanoon bari tau kamu mah hatuona ganu pari pajojor hamu mah di tonga-tongani halak perbegu hamu dionai di tonga-tongani sahu bangso halongangan aka na binahen nai aina tibul do Jehovah jalatama situtu pujion nasokal do ibana mengatasi sudi aka di bata ayah jeziad do sudi di bata niaka bangso perbegu alai anggo Jehovah nang majadion aka langit hato ngamon dohot hamuliaon di juluna agugo do hinauli nasa di bagasan habiadion naik hamu alih kamargo niaka bangso salo kamu mah tu Jehovah lo kamu mah tutu tu Jehovah hamulion dohot hagugo. Jadi dihamu amanami inanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata ya turpuk jamita di pahobartu tema nimingkukta bernyanyilah bagi Tuhan edehoma Jehovah jala ido nang torus taulahon di huriata HKB gereja kita jaka gereja-gereja na asing di kuari do atar pemeliar do gereja na dok na gereja na marende dia pe kamulai na julu na torus deh adong gereja terus tumbuh punguan parede dakai dang ada punguan parede na paling tidak punguan parede ina dia terus tumbuh deh dengan sendirinya. Jadi mula didok ede homa Jehovah ali sadok portibio dang holan jolma dang holan makhluk alai sudi portibi dohot pangisina bernyanyi mangedehot bernyanyi mangedehon ba ragam cara ragam bentuk jadi bohado portibion mangedehon ya saling ketergantungan
saling memberi. Ay bolo marede do portibio las do rohta. Sonang. Apalagi situasi tasonari, cuaca yang sangat ekstrim kan, seolah-olah tidak bersahabat, alani panasnya. Dianjurkan do kita banyak minum, ala tongon gudang aka nama sahid. Jadi molosongoni ya Jeremia 10 sada ayat Jeremia 12 ayat 10 sada, padahal Tuhan menciptakan dunia doh menginginkan kita dok pertibion ya rancangan damai sejahtera, rancangan harapan baru dirancang di patah. Dia lah ni do ketemu ciptaan di Bapak, bersukaria, bernyanyi bersama, memberikan manfaat, memberikan hal yang baru. Jadi homa edene baru malah didok babudi ede dangholan namangankut solmisasi sair doh lirikna. Aita budo kita bolo dia ka halak madokon sangat bagus solmisasi. Dia lah nido halak Kristen dokon dia sangat jenius di mana alasan mulai SD sudah dilatih. Nah ilatih mana tuh? Bohado ibana secara otomatis siadu tulang. Manang re itu pak sarapi. Dino ambe sestongna terus bui ibana refleks. Jala sayur rape pantun. Roma dok dolma nadila do paredena. Ala memang bagus, indah, bu terbawa halak hanya. Mula didok imana ventilasi, sama ventilasi udara, ventilasi emosional. Jadi lah ni do bolo parede bah karena datang dibuat ton imana hadirona jadi orang yang bersih, orang yang indah doh perpenampilan. Ya pe ala nasan najulu au padita dihitaddo. Dope habis masa jabatanku pareses tahun 2017 70. Jadi bahida mah di sok kita bah memang paredion bahasa urpuhan do hola dituba namasa na gurang parede tapi di sope bararak do parede memang kebetulan sama sekali badak kau berjamita dok mar minggu tua ha. Soni dodang di Sumatera pedak kau berjamita satar dok ibida. Bolo keluar ya tidak berkokbah. Jadi sope di sikot ondo kau yang berjamita di sana. Ini bolo huida doang memang bapak dionon, memang betul-betul loh. Era na ulima doh dengan suara doh perpenampilan. Odo pebinoto di Jakarta basongon song leader basongon artis betul. Betul kan?
adong selempang nai. Tangkut itu kadang adong ni bah. Ada song leaderin na tok. Jadi basoni manang parede itu. Jadi memang alani Sony mana luapan emosi, ba memang dakolani. Alai no bagasani memang ba ikut do patuduhonon na, bagaimana ibana marede secara umum dohot marede huria. Kan itu. Ay baru marede umum memang kita bisa bebas. Alana tu umum do ede. Ay gambara do tong ede. Rumang ni pangalah dodot na hadapan na do pengalaman na di begasan nguluna. Dohok gambaran kehidupan na. Dohok keinginan na. Ay kali do ede kan. Ay bolo ta ide do ta begi do Victor Tabarak marede. Molo marede au itu BG masuk, kan kalau tayuto ni sayur rai, keterbawa doh kita, terbawa arus. Jadi ima umum, labo hama hita marede huria. Alani dodokon ede baru, iya. Bukan yang baru nyanyian buku ende itu terus dikarang tiap minggu, dangi maksudnya. Lain molo nunga marede hitaon baik pribadi dohot umum termumi jaka permingguan nasonon adong ma perubahan ne baru jaka rumah dohot jaka pangalaho. Jadi memang bolo dokon ede gereja ninna banaing ma ibana ya bukan so. Jadi sangat dah tersonggot tik ini ba terus udok ma badang imana bion naruahku maka penampilan dohot aka na tua pe basanga do badong na tidak enak karena berana soh dia matongan on taburu pe hamu amang na tua di son do para do tanakingan babolo na hulayani hiadot tongat sanga doi marede tujulu. Jadi bolo marede mana ro tujulu ngapi gaya waktu dimakan. Apa permingguan adong tolu. Permingguan adong tolu. Apa sada dudalan. Jadi bola adong opak ro tujulu marede. Adong minoto be. Apa ala tujulu imana ro marede penampilan na bagi betaba mabiayana. Kemar sasak di mana kan? Sasoma. Jadi soal itu nak solidar pe. Ini datang aka ina. Atau sasing mapa mahenyo. Bagak dunia yang anggo pakaian nasahat do tupat. Sahat do tupat na. Alai orang zaima dia bahkan itu toka. Jadi kita suruh madi gijang, soal atau balkon, kita suruh madi gijang. Basanga do dangadong maulhan mengaluri song leader tikini. Bagai biak kasih tuat sama song leader do keamanan. Terima hana. Jadi memang itu, tuis itu, tadi itu. Dia lah ni do, bolo tidak, ya. Maka dengan do tampil patuduhon kebolehan dengan aka ede alai kita menunjukkan kepada siapa menurut ede nebaron adong
nang timana pe tu dirina. Itu kita kan ada pengaruhnya, ada dampaknya. Melotai dion ede. Budu kita terus sekejap dia ada berubah. Jadi di sido ede patuduhan sikap dohok pangalaho hati roh jala idok ia bersaksi merpadidangi. Jadi marhite edenai edonai. Jadi molo teide do memang betul-betul lo bahita naro tu gereja bah dohok dia ke perpunguan pe pertaniangan dohok pribadi pe di stabi ya bisa bersaksi kita bernyanyi marede aido epistel tei edioma ede pengajarion ede perbinotuan ede niaka perpesalmen ede puji-pujian laho mamudai mengajari paingoton ba memang bukan detop ya dong deh bukan detop adong do ede puji-pujian nomor sekian satu nomor sekian ada adong do ede perpesalmen adong do ede panopotio dosa adong do ede tiki acara jadi walau lanido bolo di paingot dongak kita walau do sipata bamar catur di mana batopui mana marede balo asalau di nakan rodong ada pisang kan itu ngapain pamation caturi deh mas tuh kon nama ada saya nggak apa pikiran dong nasi ya dak kadok ya col marede ijabuna pesongone saya dipilih do ede namanya mangati depat dilihat mana depat dilihat jadi walau tong likudi tua pedong do depat dilihat masih takko na bigunin naka menutok jadi harus betul ane jadi tak kaya dia ni anggoso dalam keadaan susah dan sulit dia yang dia hadapi jadi di situ memang si David di baga satu puko dunggabe di pabakit raja dibuat di mana matabut perjanjian bagas joron di bata simbol kehadiran Tuhan kepada umatnya simbol memberi berkat simbol teopani ini di bata nah di tengah-tengah sida jaminan baik jaminan kedamaian, jaminan keamanan, jaminan kehidupan. Di dasida bolo nunga disi tabut perjanjian. Memang kehadiran Tuhan. Alana bolo debata dongata isema alota. Betul. Jadi merlasni rohama bersukacitalah merkantate manasida. Merkantate manasida. Marede manasida, marudopolo manasida, ido matusi asap dohot akangkina kelompok penyanyi, kelompok biduan, kelompok pemusik. Ala ima grup pencipta, ialah nama buan grup nyanyian. Memuji Tuhan. Jalan di sido di do. Iya, maredeon pajojor man. Bolote dan akingani. Pajojor ma. Jalan hati dakoma barita homa. Hatuanna doa amulana dohot akka halongangan nabi hendai. Omma si ede honomu di bagasan ulum si ede honota di bagasan uluta sangat banyak luar biasa
Hatuaun halongangan dohot kasih Tuhan bagimu. Yang luar biasa pangani 2 tahun COVID kan. Bagi seman dokoko mangulu pesonari teh. Aku be barang ada ke bawah sama. Bui mangulu. Bui pasti tak sonari kan. Mata majo pakor honna bahasa arong makan harugiak kan. Nalai babu di asal mahipas kan itu kan asal sehat kita. Jadi beritahu mak kehalongangan nak pesongoni pangotak nadak soni bulun dak soni gudak. Bola hubereng doni hamuni sonari ni bau dope meluasian covid pangat terus gudang ulah hamuna mabait aset renovasi. Wah, tiba nehau orang. Itu tokah luar biasa ya kasih paret di mana kamu katong mana bu soni dah kasih parkan tate mana kamu mana bu soni anggo nasing do sama rutu kan berarti ya ini sudah menjadi kesaksian berkat Tuhan mengadil baru terus bernyanyi nyanyian yang baru bagi Tuhan lebih besar berkat Tuhan. Ibu otomatis mau lihat ya, itu ada di bata. Aina tak ada di bata, imana taboto bersyukur. Najorok deh kita tu di bata, namar sore kita tu di bata, imana taboto madok mau lihat ya. Itu dah, anggo sultan ada di bata, dak taboto madok mau lihat ya. Karena tak ada dong. Nah terus deh kita berkomunikasi. Dia lah ni dok, kita pe, ya bernyanyi. Dia alamatnya di natakas. Alamatnya kemana? Kepada Tuhan yang memberi. Tu di bata nama nopa, tu di bata nama ngalehon. Jaminan dia, nama ngalehon ngulu dia. Dak holan ngulu napa naon, napa satok inanon. Alai do ngulu nama no to. Ili di ho. Nama milito do nama joho. Tuang uluan nasora sude. Inilah yang kita nyanyikan. Alana didongani ho, diramoti ho, tikimai ho, tikiloja ho, didok roho tua. Nina kani dokan Matius 10 sadai ayat 20 pasonak pe kok itu jadi ya lagi itu disuruh kemarin di edene baru karena memang nyanyian ini walau biar kan itu nyanyian bapak dua usian setan do sibulis jadi kalau ada kesurupan dongamu setan dongamu marede maho ajak madongamu marede terus lari dari setan naik. Menurut toh, pasadahon akan perbedaan. Itu toh. Jadi, memang betul-betul lah. Boleh rompek ke persoalan di Zebu, naso masih tusan amat tedo inate marede mah. Pasti karena ya lusi horo lusi ho ke be hancur mak tong alai bolo marede do ho ai edoko kan di padomu Tuhani kita dua nih mau barang sorang mana itu ede horom terus ede matongani baru anggosoi nasonang do kita ada 2 nih mo. Jadi unang luas gencatan senjata. Ikut damai Kristus do maringan. Damai Kristus itu las roha seorang iba mekel bersuka cita. Itu nama rende. Itu yang nyanyi. Jadi unang buat ton pikiranmu gugur
Tetapi Tuhan yang memberikan jaminan itu yang membuat kamu, perasaanmu, emosionalmu teratur dalam menjalani hidupmu. Kan itu kan? Terus dia mah ngulut kan? Ayo tik dong ngulut tak. 70 tahun dok, apa na 70 tahun ni bersyukur 80, alai ono pulo pengen lupa-lupa, ngagudang lupa-lupa kan? Ngagudang lupa-lupa. Jadi ala ni do kondisi ya bersukacita maho, marede maho, edio ma edene baru. Edene baru terus ibaru. Ciptakan hal yang baru. Ciptakan hal yang baru. Pengalaman baru, karakter yang baru, berubah itu maksudnya. Bola dong, ala itu kita bersyukur. Di luar debata dope hangu dua nih bisa memperbaiki tersoni deh, bisa memperbaiki sedikit demi sedikit. Kan itu, unang ke bisa tulen sia holas karas, las merdumi tanorara nimu. Betul kan? Kada nong dosoni, sampai hati ma tulangi borhak bapa dan roni na, ro omaknai, sumerdu musaliri ngom bapak mudo tulang mulin kan? Betul kan? Sebotara neto malah mengarat to, posi do perbedaan ni na, udah soni, dia mana jabar minggu dua. Ya lani do ya nyadehon ede naibar mampu macalo mampu menerima nadi portivion sudi doh mampu memaafkan Allah dia damai Kristus maringan gugun hatani debata episteli nakingani jadi walau gugun do hatan debata itu na mampu mangedion ede nae baru, jadi unang edion edena lama, ke edena lama edioko, bahasa muda tubuh di maho, ahama, namasa, ahama di kau belum muda tubuh di kau, apa soal mangado merdela, saya tak kona julu, roina, mada, ena bulan nasar pun di pahata ida si tarong kalau tuh kadin, ini tong. Dangolat tu mana? Doh betul ida nina kan. Jadi kasosoni ma si bahasa ngamo berarti kan. Ya lani do ede homma edena baru markata de mahul begasan guru. Ya mamereng 7 rumah kita. Lihat ke depan. Jadi soni do rageriza muno. Mamereng 7 do. Mana Allah hamu padi munimut to serari Allah mabangun angko mamere tupudi do basongon uputamene utan wasa dak suano mo pundurian ason abe mangalangin naka dagi suani mana la semana be mangalang ala nomor durian ini 5 tahun apa 10 tahun nama ya to mana mate kan es oni ben jadi nyanyi lah nyanyi yang baru markantate mahita sudi asabui mangyaki kena baru, mangyaki yang indah, asabui mangyaki damai, mangyaki lasni roha, bersaksi akan berkat, bersaksi akan kasarunya Tuhan dalam hidup ini, kesaksian na ulima doh na dinggama pakokor mai itu akka rumangnya kapar saurata, rumangnya kapagul mito hinggu doh akka pangalaho, amin. Mulia Tuhan pasat tami matuho din kabasam do asini roham natotong mangaramoti madongani mahalion sunang niroha do las niroha minggu kantate mangedehon edene baru mangedehon din kabasam do asini roham nama ngiring-ngiring kanu ngulu name lakan name ruas ni huriam akai pe borak indau dia kasih pikiran
dia kaparianak konon sisari honon dia kapadaraman ngulus kan upari totong maho Tuhan debata patuduh anak kajapalan lomak mata mual hatiwane parbisuki ama ina lapa gudang-gudang yanak kuni bagasan ajar dokku dan asakko asaya nakos siabiariho keluarga namar panidangi na toto mangedion edene baru hi akka rumah ni pangalaho obat tulung roham pasu-pasu mah sudi akka perpunguan ni huriamon di hari Minggu doh dia kepertangyangan pas ada ruas ni huriam mana dah holong ni roham nah ni ubasan na posom dison pagula nagotiki doho parhala di huriam bohal sakko parbinotuan nasida sakko naktot di perbadia laho padimun niu nak ruas ni huriam dau akka songok-songok dau akka biar dau nang akka panggugai dia ka dua ton so ni mah nang akka ruas ni huriam pe doa ka program ni huriamon masih tukul-tukuran masih amin-aminan ala manada dingka basam doa sini roham madada pangaramaut yomu madada akatanda halongangan nabi datu pam jala mangadeon hamu yang mudo hasok kalamu nama di tonga-tonga nami ibas sudi ruas ni huriam dia ka parkarjuanna dia ka persekolahanna dia ka si pikiranna patongo tu lo mau di roham asau nangadong madili nangadong baru tuut asa toto sa guru di hodo nang lakadabe dok guru dabe hibas sami sehat tani namar sobat tuho mangedeon ede puji-pujiat tuho manidangi hami di bagas doroman hingga basam doa sini roham pabora mahami tu ganu bagas nami untung-untung nami di bagasan hai pasodok marlas ni roham ay riaya baju para doa kaya anakku baju para doa keluarga di bagasan gua anakmu Tuhan Yesus Kristus amin ta puji ma Tuhata tapa sahak ma pidiata Amen, hallelujah. Endehon, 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 amen, hallelujah. Puji Jehovah Devatata, amen, hallelujah. Para sirohana sumurundo ibadah, amen, hallelujah. Kaendehon magoarni Devatata, amen, hallelujah. Alani dengani basanana tuhita, amen, hallelujah. Endehon, amen, hallelujah. Endehon, amen, hallelujah. Endehon,
Jehovah, amin haleluya. Kapatri pulma gorni devatata, amin haleluya. Nati gorjalana simbogo sangelena, amin haleluya. Endehon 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 amin haleluya. Tapa sahat ma pilihan na tapa fungo tu di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Odo haruruan saluhut sililo nading gadohot nasa ulibasa na malitus. Upasatai masyanan lami tu kami pidat nami tuho. Saya jalo mai gewat na khusus di culum. Pasu mai jala ramoti asal parasya kami pilih no pati bulho na raja muri tonga tuan uriam doho di portibia. Buhai marwanai marhite todi. Asalam tada kami gudang selalu itu kami. Asalam dirgi ramadak mulia tuho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajamu, saya sab malamoni roham di benotongosongon na di benwagijang. Lehom matuhami sadaron hangudua siap hari. Saya sama dusa nami songo panesa nami di dusan dengan namar dosa tuhami. Una kami tugas pangujunan palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakot Tuhan debatama buhina Tuhan jala asi marohana widaho. Saya dopakot Tuhan debatama buhina Tuhan. Jale pasorhoma damena tu todir.
dosa atau ya horas manita amanami nanami. Selamat hari Minggu mah. Selamat markantate mah. Salam sehat selalu. Salam. Musik. Di bain mudar